Мыггаджы фарн ӕнустӕм амайгӕ мӕсыг. Абон та йӕ хаццоны дӕр райсӕн ис. Хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ ахӕм бар дӕттынц 49 азы мгъуыдмӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы мадзал баххуыс кӕндзӕн нӕ архитектурон хӕзнатӕ бахъахъхъӕнынӕн. Фӕлӕ хаттӕй-хатт хъуыддаг ӕнӕ ныккуыддӕртӕ вӕййы. Зӕгъӕм, мӕнӕ Кодзырты мыггаджы мӕсыгмӕ куыд рауад, афтӕ. Схизӕн ӕм нал ис. Цӕуыннӕ, уый та зоны нӕ уацхӕсджыты къорд. Фондз ӕнусы чи ныффӕрӕзта, уыцы мӕсыджы алыварс быцӕу бацайдагъ. Хохы Санибайы чидӕр Кодзырты мӕсыг быруйӕ ӕрыхгӕдта. Объект историон цыртдзӕвӕн кӕй у, уый та йӕ рох фӕци кӕнӕ та йӕм уыцы хъуыддаг уадиссаг нӕ фӕкасти. Кодзырты мыггаджы минӕвӕрттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ кӕй рыхгӕдтой, уый тыххӕй йӕм бацӕуӕн нал ис. Арӕзтад у базилинаг, йӕ къултӕ афаз сты, мӕсыджы сӕр та хӕлын райдыдта. Хъӕуы йӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕнын, фӕлӕ йӕм бацӕуӕн ис ӕрмӕстдӕр хохы фахсы уылты. Фӕнды нӕ, цӕмӕй ацы мӕсыгы бынмӕ нӕ кӕстӕртимӕ раласӕм, нӕ рагфыдӕлты хабӕрттӕ сын ӕм радзурӕм. Нӕ мыггаджы бирӕ кадджын адӕм уыдис. Сӕ арӕзтӕ кӕуыл скодтой, чи дзы хӕстон лӕг уыдис, чи фыдӕбоны лӕг уыдис. Сӕ мыггаг зоной, аргъ ын кӕной, кад ын кӕной. Мӕсыг у культурон хӕзна. Архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны республикон комитетӕн ын куыд радзырдтой, афтӕмӕй арӕзтадмӕ хъуамӕ бацӕуын уа ӕнӕкъуылымпыйӕ, уыимӕ йӕ алыварс ницы аразӕн и. Официалон гӕххӕттытӕм гӕсгӕ ацы бӕстыхайӕн хицау нӕй. Хивӕнд митӕ дзы чи кӕны, уыдоны архайд та хъуамӕ раиртасой ӕндӕр органтӕ. Кодзырты мӕсыгимӕ цы фарста сӕвзӕрди, ахӕм цаутӕ нӕ республикӕйы чысыл не сты. Комитеты нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Ирыстоны ис 151 мыггаджы мӕсыджы. Уыдонӕй 107-ӕн ис федералон нысаниуӕг, иннӕтӕн республикон нысаниуӕг. Ирыстоны хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ тагъд рӕстӕджы адӕмӕн уыцы бӕстыхӕйттӕ сӕ бон райсын уыдзӕн хаццоны ӕмӕ сӕм уӕд базилдзысты. Ӕппӕт куыстытӕм дӕр цӕудзӕн карз цӕстдард. Сӕрмагонд домӕнты фыст ис объекты цавӕр куыстытӕ саразӕн уыдзӕн, уый. Ӕваст дзы ӕппындӕр ницы кӕнӕн уыдзӕн. Нӕ республикӕйы исбоны министрад ныртӕккӕ кусы объекттӕ паддзахады хыгъдмӕ бахӕссыныл. Уый фӕрцы мӕсгуытӕ раттӕн уыдзӕн мыггӕгтӕ иугондтӕн. Сӕ мӕсгуытӕм базилын кӕй фӕнды, уыцы мыггӕгтӕ уал абоны онг сты дӕсӕй фылдӕр. Фӕнды сӕ, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕ зоной фыдӕлты истори. Архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны комитеты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ историон цыртдзӕвӕнмӕ базилӕн ис хӕрзаудӕн акцийы хуызы дӕр. Бархионтӕ стыр ӕвӕрӕн бахӕсдзысты истори бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Гуыбаты Людӕ, Джиоты Николас, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.